Bonzour, bonswar. Bienveni ou rebienveni dan Bann Gamat. Mo a bout de souf. Pa parski mo out of shape, anfin, kwake, petet, parski mo zis finn bouze, al lot kote laba. Me se zis ke la, mo pe record enn lindi ki mo sipoze pe travay. Se pe fatig mwa, anfet. Like, mo fini fer seki mo ena pou fer. Leave me the fuck alone. Anfin, bref. Sorry pou lasemenn dernie, mo pa'nn poste. Mo pa'nn gagn letan poste. Mo ti ena letan, me se zis ki lasemenn, sete super overwhelming, avek tou seki ti pe arive avek Tiffen, tousala, mo dir, mo bizin poz. Pa pou kapav. I need a break. Sachan ke, bon, apre mo ti busy osi. Zeneralman, kouma mo record, se le lindi, mo record pou poste le merkredi, e le merkredi, mo record pou poste le vandredi. Wi, pou zot se le vandredi, pou mwa se touzour zedi, parski mo poste zedi swar. Anfin bref, tou sa pou dir zot ke mo'nn sorti wikenn dernie, mo ti super fatige lindi. I was like, no. Mo'nn dormi tou lazourne, mo pa'nn poste nanye. Anplis, sete konze piblik, mo ti bien kapav record, me se zis ki mo ti super fatige. Antouka, bref, tou sa pou dir zot ke la, azordi, nou de retour. Mersi ki zot pe touzour tune in pou zot epizod 6. Wi, siziem epizod, mo arive. Azordi, nou ena enn kalandriye enn tipe, mo pa kone, lasemenn dernie, mo ti dir koumsa ki sa epizod la, sete sipozeman previ ki sete epizod mwin long. Mo'nn fer enn long fraz pou nanye. Sa zafer la ti sipoze lepizod pli tipti ki ena pou sa podcast la, finalman, inn vinn epizod pli long ki ena. E osi, aparaman, zot inn bien kontan parski mo'nn trouve ke, ben, nou atenn 1000 views pou sa epizod la. Like, zot pe bien anvi kone ki'nn arive avek Tiffen. Anverite, mo dir zot enn zafer. Sa zafer la inn super fatig mwa. Dan le sans ke, it ti vinn enpe overwhelming at some point, tou dimoun ti pe koz sa. Mo ti pe al lor TikTok, mo ti pe trouv zis sa. Mo ti al lor Instagram, mo ti enn kantite mesaz ki mo pa ti reponn. Zisteman, akoz de sa, sete devni enpe too much, ki mo zis pa kapav, anfet. Mo'nn realize ki mo zis pa, mo nepli sa dimoun ki mo ti ete la avan. Si sete enn an de sela, mo ti pou bien kontan, mo ti pou bien tap ladan, kwake, mo ti pou still santi mwa overwhelmed, overwhelming. Mo ti pou still santi mwa super overwhelmed, parski mo'nn realize ki mo zis pa enn dimoun ki interese a et dan le drama, anfet. Mwa enn dimoun ki kontan get drama, mwa enn dimoun ki kontan swiv drama, me si mo dan le drama, sof ke la, mo pa ti anvi dan le drama, anfet. Mwa, mo lintansion, sete enn tre bonn intansion. Mo pa ti ena enn move intansion, okenn move intansion dan sa zistwar la. Mo'nn fer zis enn video, mo pa ti expect sa video la pou al kot li'nn ale. Ena enn video YouTube, aparaman, kot kikenn inn fer enn rezime de la sitiasion. E la, enn kikenn lor Instagram osi, sa semenn la, inn fer enn video. Vous êtes, mersi. Antouka, mwa, mo super grateful parski se sir ke sa ed mwa pou lavizibilite, me se zis ke se pa forseman vizibilite ki mo ti anvi, me mo pa non pli kapav, kouma dir, ungrateful. Donk, mwa, mo realiz pa, bon, apre, se pa enn sitiasion ki ariv tou dimoun toulezour non pli la, me se zis ke mo pa kone kouma pou reazir fas a sa, donk dikou, seki mo'nn fer, seki mo'nn zis inn shut down. Dayer, mo pankor reponn komanter lor presedan epizod. De ce pas la, aster kouma mo fini record sa epizod la, mo pe record, mo pe reponn tou zot bann komanter. An se ki konsern lepizod 5, mizapar Tiffen, nou al gete enpe se kwa le clip le pli vi sur TikTok konsernan nou epizod. Sachan ki mo pa'nn ouver mem le kont de Bann Gamat depi, ouh. Ok. 78 komanter, de mansion, 300 followers. Depi dernie fwa ki mo'nn ouver, dernie fwa ki mo'nn rant lor kont Bann Gamat sur TikTok, sete probableman dernie fwa ki mo ti record, donk enn semenn de sela. Anyways, le clip le pli vi, se lepizod avek Tiffen, se le trik avek Tiffen, mo pa pou lir, mo pa mem aktiv komanter lor la, dezole, hein, pou seki ti panse ti pou kapav benn lor la, me non. Zot kapav benn lor ot soz, me pa sela. Parski, ankor enn fwa, mem alepok ki mo'nn poste sa TikTok la osi, I was like, sirtou ki kan mo ti poste sa TikTok la, mo ti poste lepizod la, ti ena plizier update. Deza, Tiffen ti pe dir koumsa ki li pou sue, ki li pou aparaman poz plint kont bann dimoun, et cetera. Apre, finalman, apre ki'nn arive ankor? Mo'nn bliye, mo'nn zis inn, ah wi, ti ena mem mesaz. Inn fer enn story, Linn tag mwa dan so story, mo'nn repost, I was like, "Girl, I forgive you." Mo pa konn bann lezot Morisien, but I forgive you, girl. Let's move on. Li ena touzour bann ti pe koumsa, non, be, li pe koz rasis, parski si li panse ki li enn viktim de rasism, alor ki li blan. Mo dakor avek zot, me se zis ki mo ti anvi. Apre, la, mo'nn dir li koumsa, to gagn grave, bla, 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 mo'nn bliye ki mo'nn dir li. E li dir koumsa, eski mo kapav telefonn twa? Mo pa reponn li, mo pa sa li, mo'nn zis met li dan, mo'nn avoy so mesaz dan restricted, anfet. Mo'nn zis restrict li, parski mo pa ti anvi mem trouv li dan mo bann mesaz, anfet. Apre, linn delete so mesaz, linn unsend so mesaz. Sa, mo pa rakont sa, mo pa rakont sa personn. Petet kelke personn konn sa, me linn unsend so mesaz pou demann mwa si li kapav call mwa, pou demann mwa si mo kapav delete bann TikTok ki mo'nn fer lor li. Sof ke a set epok la, bann la pa ti ankor desann lor li, anfet. Pa ti ankor fer TikTok lor li. E mo dir zot, fransman, mo ti konsider delete bann video la, parski, kouma mo pe dir zot, mo ti vreman fatige avek sa sitiasion la, mo ti nepli anvi, parski mo pa ti anvi ki, se enn de sa bann kiksoz ki mo pa anvi ki dimoun asosie a mwa la. Pa vinn koz Tiffen avek mwa, parski mo'nn realize ki sa sitiasion la inn pran telman enn gran lanpler ki bigger than me. Kan mo'nn realiz sa, se kan enn kikenn de mo fami, avek ki mo pa'nn koze depi enn ti bout tan, inn avoy mwa enn mesaz kareman pou dir mwa koumsa, "Be, are you okay? Mo'nn trouve tel tel sitiasion." I was like, "Not you too." Lerla, se la ki mo'nn realize ke, bon, petet ki, le trik se ki, vi ki mo pa Moris, mem si mo ti Moris osi, me vi ki mo pa Moris, si mo post enn kiksoz lor TikTok e ki lasoz an kestion viral oubien, mo pa kone, whatever, li pena okenn linpak lor mo lavi isi. Mem, mo pa kone, tou seki mo fer lor TikTok, tou seki mo fer online, pena okenn linpak lor mo lavi isi. Mo bann kamarad, petet kan mo pou zwenn zot, zot pou mansionn sa enn de minit, me apre, nou pou zis move on. Me tou sa pou dir zot ke tou seki mo poste online, pena okenn linpak lor mo lavi, an vre. Anfin bref, mo ti pe lir bann komanter. Mo'nn trouve la deziem video ki boukou pli vi, se kan nou ti pe koz de sa madam ki ti pe dir, "Wi, pran galigas, pa ki zafer la, enn espes lazari la." Kikenn dir koumsa, mo'nn trouv sa post la, e enn ta fanatik pe dakor, zot pa mazinn sa bann abitan laba la, parski nou dir li kri, ena zis kreol laba. Of course. Se seki mo'nn panse pou dir, me mo pa'nn dir li, me mo panse zot inn konpran ki mo ti pe rod dir ladernie fwa. Li bien kare ek zot bizin get sa bann abitan la, enn premie dabor, pa li ki desid sa exakteman, li, mo pe like sa komanter la. I wanna know what Indu Agalean think about that. Deza, mo pa konn personn ki ne Agalean. Mo pa konn, mo pena kamarad ki sorti Agalega. Mo pa konn kisannla ki ena bann orizinn. Eski enn de bann kamarad ena bann orizinn Agalega, silvouple? Parski mem kan mo'nn poste sa lor Instagram oubien kan mo'nn koz lor la, personn pa'nn dir mwa, to kone, mo santi mwa konserne parski mo ena fami ki sorti Agalega oubien mo Agalega. That's weird. Eski ena dimoun dan Agalega? Are you guys real? Zot existe? Mo kone ena dimoun laba, me genre, you know. Quitte à choisir, ti bizin dir Amerikin get sa, to ena enn bay 100 an ki finn renouvle, be pandan 100 zane, si ena lager, to bizin protez nou lil, Moris pli pwisan de losean. Mo pa tro konpran, me ok. As a Mauritian, I declare that she should pack her ass and go to India as she is an Hindu. Don't come and fatig mo andan. Bon, apre nou pa non pli kapav zeneraliz lefe ki boukou dimoun inn agase parski linn koz zisteman de Indou, et cetera. Parski to pa kapav non pli zeneraliz, fi, to pe koz pou twa. To anvi ki Lenn pran Agalega, koz pou twa, pa vinn dir, "Wi, be, antan ki Indou, nou anvi." Fi, come on now. To anvi al, to anvi koz antan ki Indou, girl. To anvi koz pou twa, koz pou twa, me pa vinn koz pou enn group dimoun ki mem pa konn twa. Parski boukou dimoun demann mwa, be kisannla sa? Mwa, mo pa ti kone kisannla sa. Mo zis inn trouv sa post la lor Facebook, mo trouv boukou dimoun ti pe bate pile lor la. Sete pile, ti enn ti kodon, fi. Anfin bref. Sa, sete lepizod dernie. Ki mo ti ena pou dir zot ankor? Mo'nn fini koz lepizod 5, mo'nn fini dir zot kifer pena epizod 6, mo pe lir kifer la. Mo'nn fini koz de mo bann vakans ki mo ti ena lasemenn dernie, le weekend dernie, parski sete enn long weekend. E osi, mo bizin dir zot ki mo ti lor MBC. Mo ti lor Kool FM. Kwake, anfin, si, mo ti lor Kool FM dimans matin. Se enn de mo bann kamarad zournalis ki'nn apros mwa, ki'nn dir mwa ki ti anvi fer enn lartik lor tou seki influence, et cetera. Influencing, influencer, whatever. E li ti anvi, kouma dir, pran mo lopinion. E mo'nn record bann audio pou li, e le trik inn pibliye. E vwala, sachan ke, zis pou donn zot enn tipe behind the scenes, bann ti bits and pieces. Mo bann repons ti boukou pli long ki sa. So, mo bann repons ti 1 minit. 1 minit, mo ti ena trwa kestion. Sak kestion, mo bann repons ti 1 minit sakenn. So, sakenn, sakenn. Sof ke, vi ki mo'nn koz boukou, e ke, ben, ti ena letan ti limite, et cetera, dir mwa, fi, to bizin limit to bann repons a 20 segonn. Me nou kapav ekoute ansam, an vre, kouma mo kapav dir zot, parski mem mo pa rapel ki mo'nn koze, ki mo'nn dir ladan. Zis lor Facebook, parski mo poste sa lor Facebook. E zot kone, mo pa poste lor Facebook souvan, mo poste bann zafer inportan. Pou mwa, tann plis ki inportan, mo pa anvi to la zis pou enn tan. That was awkward. Influence certains Mauriciens depuis l'affaire Nas Daily et la polémique autour des créateurs. Beaucoup se demandent. An parlan de Nas Daily, mo'nn trouv boukou dimoun ti pe koz dife. Mwa, mo'nn poste enn video isi pou dir, zisteman pou retourn a lafer Tiffen, mo'nn poste enn video pou dir, pou demann minister, be kot ou ete? Eski se te pa lokazion pou ki ou sot tir lokazion pou ki nou kapav promote Moris? Parski why not? Se te lokazion, an fet. Mo pa kone bann dimoun ki dan marketing konn sa pli bien ki mwa. Mwa, mo zis fer TikTok la, me defwa, kan enn pib negatif lor kiksoz, se lokazion pou ki twa to sot lor la, vi ki tou dimoun pe deza pe koz lor la, e ki to fer enn pib pozitif. Mwa, mo ti panse ki le minister di tourism ti kapav sot tir lokazion pou ki li kapav promote Moris, parski a enn moman done, to pa kapav nek zis fer billboard dan Langleter, dan Lafrans, apre to pe panse ki dimoun pou vini parski inn trouv enn billboard, fi. To gaspiy tou sa kantite kas la, alor ki to kapav investi to kas dan fer konteni online, konteni dizital, kot tou dimoun ete. Anyway. Qui a vraiment le pouvoir de nous influencer et pourquoi ? La frontière entre authenticité, marketing et identité est floue. Eric Stewart a rencontré un créateur de contenu mauricien. Les commentaires sont de Pranav Bihari. Sydney Mangli s'est lancé. That's my name, girl. E kouma tann sa, mo pa kone, petet ki mo inpe narsisik la, me non, se pa ki mo narsisik, se zis ki mo fier de mwa, me zanr, tann mo nom koumsa la, an kontex la, vous êtes, I'm proud of myself. Dans la création de contenu après le confinement, d'abord pour passer le temps, puis pour faire entendre sa Sachan ke se te enn kestion, hein. Mo pe donn zot bann behind the scenes la, dir mwa mersi. La première question, c'était comment tu commences création de contenu. Se la ki mo rakonte ke, ouais, ben, mo'nn koumanse apre deziem konfinnman, e ke finalman, mo'nn fer enn video enn fwa lor Starbucks, e ke apre, finalman, mo'nn vinn Kanada, e ke la, le contenu, bann konteni inn inpe plis perse, tu vois. Voix, alors que l'influence en ligne prend de l'ampleur à Maurice. Sof ki mo repons, se te 1 minit. E mo, kouma enn rakoursi de 20 minit, de 20 segonn, sorry, li pa ti pe make sense. Mo gagn linpresion ki mo, kouma ti pe ekout mwa, I was like, she's not gonna put that. Elle soulève aussi des doutes. Est-ce encore sincère ou juste une nouvelle forme de pub ? Ben, je pense que malheureusement, les créateurs de contenu ou influenceurs, certains du moins, ont du mal à garder justement ce lien qu'ils ont créé avec leur audience, tout en promouvant certains produits parce qu'ils n'arrivent pas forcément à mettre de leur personnalité. Et c'est pour ça que des fois, on a l'impression que certains influenceurs ne font que du placement de produits. Pour I hate that. I hate that. Bon, si zot anvi full version, get lor mo TikTok, se probableman second to last video ki mo'nn poste. Me zanr, I was, mo telman kontan kan mem talman parski, bon, apre, se pa mo premie, it's not my first rodeo. I have been on the newspaper. E la, je suis sur la télévision, enfin, mem pa la télévision, la radio nationale, please, come on now. Like, mo nepli dan mem nivo ki bann lezot la, anfin, aster. Mo nepli dan mem nivo ki Carline aster. I'm not, let me just stop in there, girl. Let's get into the hot topics. Le premier hot topic de la semaine, nou koumans par les vidéos de la semaine, parski mo panse ke se siper inportan. Set semenn, ti ena boukou Le de dernie semenn, ti ena boukou aktialite, me ti boukou plis laktialite politik, dimwin de seki mo'nn trouve. E mo pa anvi spesialman koz de laktialite politik, dimwin pa plis ki sa. Mo ena mo bann lopinion. Si zot anvi, nou kapav koze lasemenn prosenn de sa bann aktialite la. Ti ena osi laktialite avek Chagos, et cetera. Mo ti bizin fer bann resers, finn pa gagn letan. Me mo pou koz de enn zafer an partikilie inpe pli tar. Donk, premie video de la semenn, mo pa kone si zot trouve set semenn, pou mwa, la premie video de la semenn, se la video de Justin Bieber avek SZA. Le kontex, se, let's get it. Donk, le kontex, se, dan la video, se SZA ki pe fer enn konser vresanblableman, e ki Justin inn zwenn li lor lasenn, mo pa kone si pa li, si le bi sete ki li sante, oubien ki li vinn zis pou fer zoli, fini, mo pa kone, antouka, li ti la. E dimoun pe spekile ki, komkwa, li paret ki li sou linflians de kelke soz. E vremem, kan to get li, li pe balote, to kone sa kouma, kan mo'nn trouv ase soular anba laboutik pou mo kone ki kikenn sou linflians de kelke soz. Anfin, pa bizin al anba laboutik, mo ena fami ki soular. Mo panse si zot bizin, zot pe kone ki mo pe dir zot, donk zot pe kapav koumsi zot pe trouv lavizion. E mwa, if one thing, sa zafer la zis dezol mwa, anfet, parski anmemtan la, vi ki mo ki, sa fer depi kelke semenn ki Justin Bieber dan laktialite, hein. E la, mo pe trouv tou sort kalite video, parski zot kone Justin Bieber marye avek Hailey Bieber, e ki ena bann spekulasion ki li ankor touzour kontan Selena, ki li pe fer depresion, blablabla. La, mo trouv enn lot video, sa enn kout la, e se pa mo deziem video, me se zis pou mansionn sa. Mo trouv enn video ki dimoun pe dir koumsa ke aparaman, les mo reget sa video la pou mo kapav, kouma dir, donn zot le full context. Sasan ki mo'nn get sa lematin, mo panse mo ena Alzheimer. Mo fini bliye. Kwake lazourne ti inpe sarze osi. Donk, dan sa video la, le caption se "I hate my wife, final boss". E la, to pe trouv tou bann sitiasion, dimwin piblik, kot Justin pe literalman ignore Hailey Bieber. E se la, ankor enn fwa, ki dimoun pe dir koumsa, "Wey, be, what is going on? Se kwa le bi de sa maryaz la?" E la, enn komanter ki'nn revini souvan osi, se lefe ki dimoun pe dir koumsa, "Wey, be Justin, to enn papa, be ki to pe fer, ki to pe fer lor lasenn?" Bon, mo pa'nn tro konpran, anfet, sete kwa le proze, kouma mo dir zot o debi. Eski sete, le bi se ki li vinn sante, parski li zis vinn hum, anfet, li zis vinn, mo pa konpran, anfet, ki li vinn fer lor lasenn. Pou et fran avek zot, mo pe esey konpran mem sa video la, me se inpe tris pou zot la, parski Justin Bieber, se enn de sa bann star avek ki mwa, personelman, mo'nn grandi. Mo pa ti siper fan de Justin Bieber non pli la. Mo pa ti fan tou kour, parski, zot kone, alepok, kan Justin Bieber ti fek koumans vinn famous, sete osi enn trend pou ki tou dimoun deteste li. Ti ena enn bann dimoun ki ti kontan li, e sete enn trend osi ki dimoun ti deteste li, for some reason. E mwa, mo ti, mo dir, omilie. Mo ti ekout so lamizik, me le karakter, mo pa ti spesialman fan, parski I was like, "What is this?" Sete enn espes, pou mwa, sete zis enn espes zanfan blan ki konn sante e tou dimoun ti pe fat li. Oh, I sound jealous. Anverite, sa ti bizin mwa. Mwa ki ti bizin enn star dan so plas. Pa li. Parski mwa osi, mo konn sante, mo konn danse. Mo ti kapav fer bel zafer, mwa osi. Sof ki bon, malerezman, mo'nn ne Moris. E ki pena boukou promosion pou tou seki lavi artis, tousala, bref. Ah, bref, sa sete lavideo. Dir mwa ki zot panse lor sa sitiasion avek Justin Bieber. Sa pe vinn inpe pli grav, parski kelke semenn de sela, mo ti trouv li dan enn studio, li ti ankor enn fwa paret inpe sou linflians de kelke soz. De plis an plis, nou pe trouv li, sak semenn ki nou pe trouv Justin Bieber fer enn aparision, li pe paret sou linflians de kelke soz, e se siper tris, parski se kikenn ki zenn, se kikenn ki ena lavenir devan li, ankor enn fwa, me ankor ena sa zafer P. Diddy la osi, parski si zot pa kone, ben, P. Diddy ti dan lanvironnman de Justin Bieber kan Justin Bieber ti inpe pli zenn, et cetera. Eski ena trauma kelkepar ladan? Mo pena repons a sa bann kestion la, me se tris an fet. Mem si, kouma dir, se pa mo problem. Me sa res tris parski se enn de sa bann dimoun avek ki mo'nn grandi e, anfin, pa kouma dir nou'nn grandi ansam, nou pa grandi, nou pa al lekol ansam, pa krwar Justin Bieber inn al Roche Brune Government School non pli la, me you know what I mean. Anfin bref, deziem video de la semenn, sa se enn lot video. Se matin, mo'nn leve, mo ti pe scroll lor Twitter, e mo'nn trouv enn video, aparaman, vresanblableman, sipozeman, Macron ti pe sorti dan avion, e li pe paret ki li pe gagn kalot avek Brigitte Macron. Les mo reget sa video la enn kou. Li pe sorti dan avion e sipozeman Brigitte inn pous li koumsi la. Inn pous li fi. Mo pa kone ki to'nn fer Macron pou ki sa fam la pous twa koumsa, me mo sagrin pou twa parski to pa paret kouma enn dimoun ki bobok, an fet. Mo pa ti imazine. Sa se vreman wrong, seki mo pe fer la. Mo vreman atriste pou twa, Emmanuel Macron, kwake to'nn fer inpe kiksoz ki pa bon twa osi. Donk, eski to merit sa? Mo pa krwar. Me eski se vre? Eski se vreman Brigitte? Parski kisannla pou pous li koumsa? Bizin dimoun ki li kone. Eski zot ena zanfan ansam? Deza, Emmanuel Macron, ki laz ena? Sa osi, mo pa konn nanye lor sa boug la, an fet. Emmanuel Macron. Ah, tre zenn, hein? Li ena 47 an, Emmanuel Macron. E pa paret li ena zanfan. Mo pa krwar li ena zanfan, me gete, mem, mo pe get bann news article, French President Emmanuel Macron downplays shove in the face from his wife. Donk, dikou, li'nn fer enn komanter, aparaman. Ki li'nn dir? Ok, li'nn dir koumsa, "We are squabbling and rather joking with my wife." Fi, pa paret joking ditou, hein. Mo pe gagn linpresion ki to fam inn bes enn kalot e ki, se mem pa enn kalot, me li'nn pous twa, fi, ki to'nn fer? Dir nou ki to'nn fer. He said, adding that the incident was being overblown to a sort of geoplanetary catastrophe. Kwake. Anfin, dan tou le ka, se pa zistifiab, laviolans pa zistifiab. Si enn fam pe bat so mari, oubien si enn mari pe bat so fam, se pa ditou zistifiab dan okenn ka. Sof ke la, nou pe koz d'enn prezidan, oubien enn premie minis. Mo nepli kone lakel ki ete, fi. Parski se Lafrans sa, e mo pa kone ki zot swiv, zot. Satan. Me, sirtou Tifenn la. Me zanr, dimoun pe koz lor la, pa parski whatever la, dimoun pe koz lor la parski to prezidan franse e ki sa fer twa paret, mo pa kone mwa, weak for some reason, alor ke se pa sa lintansion, se pa ki to sa la, me se zanr, you know what I mean, se bizar, me ki to pe sorti dan larme, ki nou pe trouv to fam, ki to pe pous twa. Mo espere to korek, mo swet twa enn recovery. Mo pa kone si to'nn gagn dimal ou pa, mo espere, bann, si inn grife, tousala, mo espere bann inn met zot betadine, to'nn korek oubien ti Elastoplast. Pa fer koumadir nanye de grav inn arive. Se grav. Kikenn inn pous twa, mem si se to fam, inn pous twa. Petet ki to'nn gagn dimal, petet ki to lestoma, mo pa kone, to chest ankor fer mal, me zanr. Antouka, I wish you a speed recovery. La prochaine histoire. Kot mo bann not? Le prochain hot topic. Kot to ete? Le prochain hot topic, se mem pa enn hot topic. Cette semaine, le 28 mai, c'est la journée mondiale de l'hygiène menstruelle. Alors, le but de sa lazourne, se promouvoir, se, ki mo li'nn servi la, se pa demokratize, me se plis, koumadir, normaliz, se pa normalize, non. Touzour mo pe perdi mo bann mo. Se le but de la journée internationale, de la journée mondiale de l'hygiène menstruelle, se lefet ki zot anvi fer ki le menstruasion, period, se enn zafer ki pa tabou e lefe ki zot kone ki dan sertin pei, bann fam, bann personn ki ena zot bann manstriasion, zot pena akse a tou seki serviet saniter, a tou seki tanpon, et cetera. E le bi de sa lazourne la, se fer an sort ki, be, nou koz lor la, anfet, parski ankor enn fwa, dan sertin pei, ena dimoun pena akse a sa bann basic necessity la. Alor ki se enn zafer natirel, se preske tou fam la, mo kapav dir, pas par la, a enn moman done dan zot lavi. Dayer, mo pa konpran mem kifer bann zafer la, to bizin peye pou sa. Mo krwar dan sertin pei, se gratwi oubien se distribie gratwitman dan bann sertin plas, et cetera. Kifer nou pe bizin, kouma dir, kifer zot pe bizin peye pou enn kiksoz ki zot pena okenn kontrol lor la, anfet? Anfin, sa se enn lot deba, me zanr, se zisteman le zour ki nou kapav koz lor la, se sa zour la. E mo kone dan Moris, at some point, ti ena enn deba, oubien ti ena bann propozision pou ki, se kwa deza? Pou ki ena lintrodiksion de bann konze pou bann fam, parski zot kone ena bann fam ki zot bann period doulourez, et cetera, e ki zot bizin zisteman, zot zis pa kapav fonksione parski ena tou seki PCOS, tou seki andometrioz, sa la ki rant dan sa deba la. E mo trouv enn bann deba lor Facebook, dimoun ti pe dir koumsa, we, be kifer zot pe bizin gagn konze anplis, parski lerla dimoun pou abiz lor la. Wi, mo anvi dir twa ki mem bann lezot konze la osi, dimoun abize lor la, hein. Tou seki konze maternite, anfin, maternite, mo pa krwar dimoun abiz lor la, me zanr, bann lezot, tou zafer ki to inplimante, dimoun kapav abize. Donk, sa konsep de abiz lor konze manstriel la, pou mwa, sa zis pena sans. Petet, ena plizier fason ki to kapav, kouma dir, kontrol li. Petet zis, mo pa kone. Mo pa fer lalwa. Mo pa kone kisannla ki minis travay, fi. Kisannla ki minis travay dan Moris? Mo ti pe dir Shakeel Mohamed, me non, li minis de lozman, li. What the hell? What the hell? Who is the minister of... La, mo al demann sa ChatGPT la. Ayo, fi, non, pa koze la. Who is the minister of travay in Mauritius right now in 2025? Enn long silans, fi. As of May 2025, the minister of... Oh, Reza Cassam-Uteem. Ok. Misie Reza Cassam-Uteem, fer an sort ki bann madam gagn zot bann konze, silvouple. Je vous dis merci. Parski zot merite. Zot fer boukou kiksoz dan lepei. Zot ena boukou linpak sir tou dimoun. Tou dimoun konn enn fam. Dayer, mo panse ki Bondie enn fam. Koukou, Lindsay. Donk, fer an sort ki zot gagn zot bann konze, parski se enn kiksoz natirel, anfet. Mo pa kone kifer pe ezite, kifer, se bizar enn zafer kouma dir, koumsa, parski, zanr, be, lerla mo poz mwa lakestion, mo dir mwa, be, si zom ti gagn period, eski zot pa krwar lerla, kouma dir, sa pa ti mem enn kestion, anfet. Anfin, bref. Anyway, bonn zourne internasional. Mo pe dir internasional. Bonn zourne mondial de lizienn manstriel. Dayer, pa ezite dan komanter pou dir mwa ki to panse, eski to anvi ki nou gagn bann konze manstriel, eski to pou, eski to kont, si to kont, fini, mo pe blok twa. Non. Tou dimoun gagn drwa komant seki zot anvi. Mwa, mo zis donn zafer, mo respekte lopinion dimoun. Lor mo podcast, mo aprann respekte lopinion dimoun. To gagn drwa pa dakor avek seki mo panse. Pou mwa, se touzour to lopinion. Petet ki to pa dakor avek seki mo panse, me sa res ki, pa forseman ki to ena rezon non pli. Se pa parski to panse ki mo pena rezon ki twa to ena rezon. You know what I mean? Me koz kaka la. Le prosin hot topic, se, aparaman, bon, se bann hot topic de la semenn dernier, me le 20 mai 1975, aparaman nou lager pou ki nou gagn ledikasion gratwit. Mo pa ti konn sa zistwar la ditou. Nou pa aprann sa dan istwar geo. Se enn de sa bann zafer ki nou sipoze aprann dan istwar geo. Mo zis enn zafer. Mo pa konn vreman le cursus scolaire, mo pa konn ki zot koze dan istwar geo aktielman. Se inportan ki nou koz de listwar de Moris. Wi, se inportan ki nou koz lor tou seki esklavaz, se inportan ki nou koz lor lindepandans, kouma Moris finn gagn lindepandans, et cetera, whatever. This is good, nou bizin aprann sa, wi, efektivman. Sof ke se enn de sa bann levennman ki, mem si nou pa aprann nou, Nou aprann li tou le lane, anfet. Tou le lane, le 12 mars, nou aprann listwar de Moris. Tou le lane, le 1er fevriye, nou aprann ki bann esklav ti vinn Moris, abolision lesklavaz. Sa, non, pe dir enn betiz la. Le 1er me, se labolision lesklavaz, non? Tou sa pou dir zot ke, vi ki tou le lane nou komemor sa bann levennman la avek enn konze piblik, zeneralman bann media, se ki zot rapel nou ki'nn arive, rapel nou de listwar. E par kont, bann kiksoz, ena bann kiksoz ki nou pena bann konze, me se pa pou otan ki nou koz lor la. La, nou pe koz du 20 mai 1975, parski sa fer enn bout, sa fer 50 an. Akoz sa ki nou pe koz lor la, lane prosenn, nou pa pou koz lor la, vous êtes le 20 mai 2027, nou pa pou koz zisteman di zour kot bann Morisien inn manifeste pou ki nou gagn ledikasion gratwit. Donk, mwa, se enn de sa bann zafer ki mo ti anvi ki nou koz dan Istwar Geo, parski sa fer parti listwar, vous êtes, parski mem mwa, mo pa ti konn sa. La, fode mo'nn desid pou fer bann gramat pou mo kone ki, bon, apre, petet ki mo zis enn inbesil osi, la, that's fine, me, anfin, bref, lartik dir koumsa ki, il y a 50 ans, des milliers d'étudiants mauriciens ont osé défier les autorités pour réclamer une éducation accessible à tous. Deza, mo pa ti mem kone. Anfin, si, mo ti kone ki ledikasion ete peyant, me mo pa ti kone a ki nivo. Parski to kone, kan to dan kolez, bann profeser, to kone, mwa, mo ti bizin peye pou sa, mwa. Mwa, mo ti bizin peye pou sa, mwa. Oubien to bann paran. Pa avoy twa lor ban lekol, to kone, mwa, mo ti bizin peye pou sa, mwa. Ok. To kone, bann paran fer tou sa, fer vinn enn leson, sipa ki. Mo pa ti kone, sipa zot pe koz vre, petet zot pe koz manti osi. To kone kouma zot egzazere ek manti, parski zot dir, wi, mwa, dan mo lepok, mo ti bizin marse pou al lekol, alor ki to ti bizin pe mars zis de trwa pa, fi. Enfin bref, leur mouvement contestataire a marqué l'histoire. Un an plus tard, leur lutte portait ses fruits, ouvrant la voie à une scolarisation gratuite pour tous. Le 20 mai 1975 demeure une date clé dans l'histoire de l'éducation mauricienne. Ce jour-là, quelque 20 000 jeunes ont osé faire entendre leur voix en dénonçant les inégalités du système scolaire. À l'époque, seuls quelques collèges d'État existaient, comme le Queen Elizabeth College, le Royal College Curepipe, le Royal College Port-Louis ou encore John Kennedy. La, li pe dir ki sous l'impulsion du MMM, la contestation étudiante a pris de l'ampleur avec la création du Student Power. Et c'est là que l'éducation devient gratuite. Enn long lartik, fi. Mo pa lir tou sa la, si to anvi lir, mo met li dan komanter. Tou sa pou dir ke 50 an de sela, bann dimoun inn, anfin, bann etidian inn lager pou ki zot gagn ledikasion gratwit, parski aparaman, ti bizin peye pou ledikasion. That's crazy. Kwake, bon, se enn de sa bann zafer ki, mem lesklavaz, vous êtes, wi, nou'nn lager pou ki nepli ena esklav, inn aboli, nou'nn lager pou ki nou gagn ledikasion gratwit. Konsernan lesklavaz, lesklavaz pa'nn totalman aboli. Mo panse zot tou konn kikenn, oubien zot konn kikenn ki konn kikenn, ki travay dan bann kondision ki resanblan a lesklavaz. Se bann lesklav, boukou apel sa lesklavaz modern. Tou dimoun inn deza tann parle de lesklavazism modern. Petet ki to nepli ena enn master, anfin, kwake, sertin dimoun ena bann master, me mo panse se a des fins sexuelles, me se mem pa sa le deba. Me zanr, kouma ti dir, mo'nn fini perdi. Nou nepli dan enn kontex kot bann dimoun zot own par bann lezot dimoun. Donk, dan sa ka la, bann nwar oubien bann dimoun ki konsidere kom sou-popilasion, own par bann blan. Nepli ena tou sa la, sof ke, dan enn sertin fason, li'nn sanze, anfet. Laform inn zis inn sanze. Parski, dan sertin kote, dan sertin fason, we are still owned by certain corporations. Mo pa kone, mo kapav dir dan Kanada isi, petet ki sa pena okenn rapor avek lesklavazism, me sa tous a le kapitalism. Le kapitalism avek lesklavazism, se de zafer ki, pou mwa, siper relie. Tou sa pou dir zot ke, petet ke lesklavaz inn aboli azordi, me li touzour existe, me sou dot form. Parey pou ledikasion gratwit. Ledikasion petet gratwit, an teori, kan to al lekol toulezour, to pa pe peye, to pa pe pey lekol pou ki to vinn lekol toulezour, me de sertin fason, to still pe peye. Kan to al lekol toulezour, si to pena pas, to pe bizin pey bis. to pe bizin, to paran inn pey lanouritir ki to gagne pou ki to vinn manze. Donk, tou sa pou dir zot ke, wi, ledikasion gratwit, tousala aksesib a tous, me to pe peye touzour, me sou dot form. Donk, wi, zot inn lager pou ki ledikasion vinn gratwit. San oubliye, le pli inportan, vous êtes leson. Mwa, enn kiksoz ki agas mwa, enn kiksoz ki, koumadir, ki mo touzour, koumadir, pa, mo trouve ki nou move on de sa enpe tro fasilman, se lefe ke bann zanfan primer pe bizin pran leson. A ki moman, twa, to dan trwaziem, katriem, to pe bizin pran leson? Wi, ena bann profeser ki siper zanti, ena bann profeser ki ena enn gran leker, mo konn enn madam lor Facebook, li abitie donn leson gratwitman lor Facebook, et cetera. Me ena bann zanfan ki, ena bann paran peye pou ki zot zanfan pran leson a enn zenn az. Mo pa kone si zot pe realiz lagravite de lasitiasion. Malerezman, mem kan mwa mo ti al lekol, se ti enn kiksoz ki souvan ti pe fer deba, wi, pe bizin anvoy zanfan lekol, me selman pe bizin pey leson. Kisannla ti anvoy zanfan lekol, me selman pe bizin pey leson? Mo konpran, e leson ena so plas totalman dan lasosiete, sof ki se lefe de peye, vous êtes, se lefe de, ankor enn fwa, to pe peye pou seki to kapav gagne dan lekol. Parski mo pa krwar ledikasion, bon, ena sertin lekol kot ledikasion enpe, koumadir, pa bon, me zanr enpe mwin bon. Bon, mo pa'nn koz de la dekorasion azordi. Bon, kouma mo dir zot dernie fwa, sa zafer mo figir ki la, la, sa ti deranz mwa totalman, mo pa non pli enn narsisik. E zafer la, mo'nn tir li depi enn ti bout tan. Ankor enn fwa, mo'nn tir lapintir. Mo linpresion tou le semenn, mo vinn plingn mem mizer. E la, mo'nn rekol enn lot zafer, kan mo tir lapintir pou resorti ankor. Finalman, pou nepli ena miray, an vre. Mo pa kone si zot pe trouve, zot pa pe trouve. Semenn dernie, si mo ti dir zot sa, ti ena enn lot gro poster roz, si zot pou rapel bien. Ena de gro trou ki la, mo'nn bizin ranplas, pa ranplas li, me zanr, mo'nn bizin rekol sa bann trou la avek plastisinn blan pou ki, koumadir, pa remarke. Me bien remarke. Bien malere. Mo ti pe koz de ledikasion gratwit e de leson. Lefe ke bann zanfan primer pe bizin pran leson azordi. Mwa, mo'nn koumans pran leson dan sinkiem. Wi, se petet enn plis parski, eski bann lexame la vinn pli difisil? Mo pa kone. Mo pa kone, mo mem pa, mo pena mem nosion de ledikasion aktielman. Mo mem pa kone, kan to pe koz mwa de grades, pa ki zafer grades, pa, I don't even know. What is that? Mwa, mo ankor apel siziem, siziem. Mo ankor apel siziem CPE. E la, mo mem pa kone ki ete sa CPE. Which is so sad, by the way. Donk, dan kelke zane, dan 4 an, 5 an, bann zanfan pou nepli apel HSC HSC, zot pou apel HSC grade 8 oubien grade 7. Mo pa kone mwa ki grade ankor, me zanr, that's crazy. Antouka, mersi pou sa bann etidian ki'nn lager pou ki nou gagn ledikasion gratwit. Mem si ankor enn fwa, mo pe dir zot mwa ke se pa forseman gratwit, me zot rapel alepok kot lekol ti, mwa, mo rapel kan mo ti fek koumans lekol, kan mo ti fek rant kolez an 2000, an 19, an 2009, mo krwar mo ti rant kolez, e sete sou le gouvernman Ramgoolam. Ramgoolam ti dir koumsa, non, sete mem pa Ramgoolam, sete Paul Bérenger, I think. Paul Bérenger dir koumsa ke lekol koumanse 9 er e fini a 3 er. Sa, sete lavi, vous êtes, sete label vi. Fransman, donk, kan mo'nn rant kolez, o debi, mo ti pe rant lekol a 9 er, anfin, mem pa, 8 er, mo krwar. E mo ti pe fini 3 er. Wow. Mo'nn viv dan lamizer selman, hein. Mo'nn trouv boukou kiksoz, mo'nn trouv osi daylight savings, ki aparaman a Moris ti ena, anfin, pa aparaman, Moris ti ena daylight savings. Mo krwar sete pou enn an, mo krwar nou ti avans ler de 1 er tan pandan liver, apre nou ti azout 1 er tan pandan lete, something like that. That was crazy. Ah, mo panse nou bizin, enn bann kiksoz ki nou bizin ramene dan Moris, se zanr, mo nepli kone. Mo nepli kone, mo krwar nou bizin ferm Moris. Nou bizin ferm lefrontier, nou bizin Aret fer dimoun vini, parski nou trouv bann konsekans de fer dimoun vini pou nanye. Nou bizin ferm lepei. E vwala. Ferm Moris, fer an sort ki, vwala. What is this? Ki mo pe koze? Vous êtes, mo'nn dekouver enn zafer, mo'nn dekouver enn nouvel obsesion. Lasemenn dernier, mo ti pe scroll lor Facebook. Of course, it's always on Facebook. E se la ki mo'nn trouv enn bol, enn bol, mo pe koz dan lanourirtir la, donk si zot pa anvi tann mwa pe koz an franse, zot kapav skip. Mo pa kone kan zot kapav skip, mo pa pou mete kot zot kapav skip. Me zanr, lasemenn dernier, mo ti pe scroll lor Facebook, mo'nn trouv enn zafer ki apel enn salad de lanti. Mo'nn dir, enn salad lanti? What is this? What is this, honey? E se la ki mo'nn dir koumsa, les mo esey repro-, parski kan mo'nn trouv sa foto la, vous, c'était tellement, mo'nn dir koumsa, that looks good. An mem tan, se paret enn zafer bien healthy. Se ti zanr lanti, ti ena kokom, ti ena tomat, ti ena bann ti fromaz. Lerla ti ena osi enn lot zafer, me zwayon, avek ti melanz zepis, ti melanz. I was like, that looks so good. E la, mo'nn seye. Mo kapav montre zot enn foto isi de mo salad lanti. E se ti enn de bann meyer lexperyans ki mo'nn gagne de tout mo lavi. Mo dir koumsa, tou le de zan ki mo isi la, mo'nn manz telman kouyonad. Mo'nn manz telman an kouyonad. Mo ti pe manz, anfin, mo ti pe manz, mo touzour manz defwa diri oubien dipin, bann zafer koumsa. Alor ki mo ti kapav manz healthy, anfet. Mo ti kapav fer enn salad de gro pwa. Anfin, kwake. Non, me zanr, mo pa kone mwa, mo ti kapav fer enn salad de, kouma apel sa la? Ariko. Ariko blan, oubien ariko nwar, oubien ariko rouz, like, vous êtes, ena telman opsion ki mo ti kapav fer, alor ki mo, oh. Antouka, mo bien kontan mo salad lanti. E mo frir poul, mo met ladan. Mo labous pe water. Touzour mo pe koz manze, mo trouv marinn isi lor mo mont. Ouh, mo lame paret bien. Mo paret koumadir mo ena mix, kan mo fer koumsa, non? Little Mix. These wings are made to fly. Le prochain hot topic, c'est un article de Défi Média. Encore une fois, zot kone mo bann news, se zis Défi Média. Lontan, c'était un peu l'Express, mais l'Express, girl. Peut-être le Mauricien aussi, mo bien kontan, mo trouve, koumadir ki, mo gagn linpresion du moins que fason zot ekrir un peu impartial. Peut-être que Défi Média, définitivement, un petit peu plus lor du sensationnalisme, et c'est mon opinion. Mais mo préfère get enn news du Défi Média que de l'Express. Donc, le titre de l'article dit donc que 4 femmes sur 10 subissent des remarques sexistes au travail. Business Mauritius lancera, mo pe lir seki inn ekrir la. Business Mauritius lancera ce mois-ci un toolkit pour prévenir ce type de violence. 60 % des employés estiment que les violences basées sur le genre en entreprise sont insuffisamment signalées. Parski mo kapav dir zot ke parski mo'nn deza travay dan Moris, e mo'nn deza kotoy bann fam, mo ti ena bann koleg ki fam, e souvan, ena bann boug, se souvan bann vie boug, pa forseman bann siper vie boug, me kouma zot depas 40 an oubien depas 35 an, zot, mo pa kone, enn dife pran zot dan zot, kelke par dan zot lekor, zot pe kone exakteman kot sa, me laba, e dikou, zot koumans fer bann remark ki danbez, anfet, bann remark ki, koumadir ki zot ti kapav gard zis pou zot, mo pa kone ki fer zot ouver zot labous pou koz enn bann kaka, alor ki zot ti kapav zis ferm zot labous, an vre. Anfin bref, ti ena enn kikenn dan enn plas ki, mo pa kapav dir exakteman kot sa mo'nn travay, kot sa plas la, me parski lapersonn, li pa ti anvi ki mo rakont so zistwar. Me mo kapav rakont sa parski sa fer kanmem ti bout tan ki, e mo pa pou dir okenn non isi. Donk, mo ti travay dan enn plas, ena enn boug ki siper gran nwar. Ki tre, tre gran nwar, li pa ti ena enn bel pos, li pa ti, wi, petet ki ti ena enn pos inportan, me ki fer li ti ena enn pos inportan parski li ti koz boukou. Se te kikenn ki ti kontan koz enn ta, se te kikenn ki toultan ti la, anfet. Mem si to pa le li la, li la. Alor ki li pa sipoze la, me li la koumadir. E enn fwa, de seki sa dimoun la rakont mwa, li li ti pe lunch avek lapersonn, li ti malerezman tousel, mo pa kone kifer, dan ki kontex li ti tousel avek sa dimoun la. Kwake sa pa exkiz kwa ke se swa. E linn permet li fer enn bann remark ki ti tre deplase, an mod, la, se mem pa bann remark sexist, se zis enn agresion oubien enn agresion verbal tou kour, an fet, oubien, wi, se enpe sa, an fet. Mo pa kone si se sa, me zot ava dir mwa dan komanter kouma to kategoriz se zanr d'experians. An gro, seki inn arive, se ki li ti pe asize avek, zisteman, sa koleg feminin la, e linn koumans koz de fim porno, an fet. Linn koumans demann li si pa linn deza get enn fim porno. Very weird comment. E lerla, mwa, personelman, si mo ti viktim de sa, mo ti pou al dir HR direkteman. Sof ke, to kone mwa, HR, bon, mo gagn linpresion ki, mwa, personelman, mo pa fer konfians HR. Mo pa kone si pa zot, pou zot se koumsa. Donk, mo kapav konpran kifer sa dimoun la pa'nn forseman al fer, pa'nn fer laremark. Sirtou ke sa dimoun la, ankor enn fwa, mo dir zot, mem si li pa ti ena enn bel pos, li ti an pozision de pouvwar parski li ti korek avek literalman tou dimoun. Tou bos ki ena, li korek avek bos la. E donk, dan se ka la, to pa forseman kone ki, si pa to al koze, oubien sa pou retourn kont twa, eski, kouma dir, pou ena bann, eski pou ena bann sanksion, et cetera. Tou sa pou dir zot ke sa lexperyans ki sa koleg feminin inn gagne la, mo sir boukou dimoun kapav relate avek, boukou fam kapav relate avek sa lexperyans la. E donk, dikou, kan Defi Media pe dir 4 sur 10, se pa, mo pa kone, se bann zafer 4 lor 10, 5 lor 10. Mo pa tro konn mo fraksion. 4 sur 10, se boukou, me pou mwa, mo panse se boukou plis ke sa, an fet. Pou mwa, mo gagn linpresion ke se sir ke tou fam inn probableman deza pas dan enn sitiasion kot enn koleg zom oubien enn zom inn deza probableman fer enn remark sexis avek li. Bon, apre, la nou pe koz zis de fam, zom, et cetera. Mo panse ki ena fam osi ki fer probableman mem tip de komanter avek bann zom osi. E se otan anbetan, se osi grav ke l'un et l'autre, touzour grav, hein. Dans les deux cas, c'est toujours grave. Par ailleurs, 42 % des femmes déclarent avoir été confrontées à des propos ou des comportements sexistes après avoir, non. 42 % des femmes déclarent avoir été confrontées à des propos ou comportements sexistes sur leur lieu de travail. Face à cette réalité, Business Mauritius s'apprête à lancer un toolkit national destiné à aider les entreprises à prévenir et à gérer ce type de violence en milieu professionnel. Mintnan, se bann komanter ki deranz mwa. Mwa, malerezman, mo ena zis akse a Instagram. Donk, dikou, mo pe get sa sur Instagram, mo pe get le news article depi Instagram. Bann komanter la, kelke-zin de bann komanter osi dan bez, me mo panse lor Facebook, se probableman pir. Me mo pena akse a Facebook isi. Mo pena, anfin, se pa mo pena akse a Facebook, se ki mo pena akse a bann news channel, et cetera. Se bloke. Mo kanmem deza dir zot sa. Anyway, dan bann komanter dan bez ki mo'nn trouve, kikenn inn dir koumsa, lor TikTok, toutouni selman. Mo pa konpran se kwa larelasion ant lefe ki bann fam dir ki zot viktim de remark sexism avek lefe ki ena bann fam ki touni lor TikTok. Se kwa? Kouma sa maths la, kouma dir? Kouma to kalkil sa? Se ki teorem sa? Pythagoras, fi, mo pa konpran, an fet. Lefe ki bann fam touni, pe inport ki zot touni ou pa la, petet ki se tre sibzektif, petet ki to pe zis trouv enn bout lapo, to pe dir, "Ah, li touni!" E ki to pe dir koumsa ki, wi, to pe dir ki li touni. Pa forseman ve dir ki sa donn twa rezon pou ki to fer enn remark sexis. Se kwa le rezon? Mo pe esey konpran rezonnman la, mo pa pe konpran, an fet. Lefe ki kikenn abiye dan enn fason revealing donn twa rezon pou ki to fer enn komanter sexism avek li. La, mo trouv 50 komanter, mo trouve dimoun inn reponn, mo panse dimoun inn bizin kas so lekouy. What a stupid comment, obviously, like. Zot abiye zot enn fason pou objectify ek sexualize zot, apre zot plegne kan nou objectify ek sexualize zot. What? Kisannla ki, les mwa fer atansion de seki mo pe dir, me kisannla ki abiye dan enn fason pou ki dimoun sexializ zot, amwin se pa volonter? Si se pa volonter, si kikenn pa'nn dir twa ki li pe abiye pou ki to exit li, sa vedir ki li pa'nn abiye, to bizin asime ki li pa'nn abiye pou exit twa. To pa bizin asime ki li'nn abiye. Eski mo pe make sense dan seki mo pe dir? Mo pa kone si mo pe make sense. Touzour mo lestoma inn koz inpe, inn reponn pou mwa. Dezole pou sa, si zot inn tann mo lestoma, me zanr, a ki moman kikenn, pe inport si li abiye dan enn fason revealing, sa dir twa ki, sa donn twa rezon pou ki to fer enn komanter sexis oubien pou ki to, fucking weirdo. Bon, apre, la bann dimoun pe koumans zour li, et cetera. Wi, to pena foto, et cetera. Bon, bref. Anyway, enn lot komanter ki mo'nn trouve osi. Zis bizin pa abiy, touzour dan le mem stil. Zis bizin pa abiy kouma enn petas, problem solved. Lefe ki dimoun, mwa, pou redir seki mo'nn dir, fransman, mo pa kone se kwa lalozik, kouma to kapav panse ki kan kikenn pe abiy dan enn fason revealing. Deza, kisannla ki pe abiy dan enn fason revealing dan enn lie de travay? Mo sir bann HR la ti pou desann avek twa si to abiy dan enn fason revealing. Sa fason kouma ki to pe dir revealing la. Bon, anfin, bref. Enn lot komanter, se selman dan zot lasam, zot pe gard PENIS artifisiel ek touni lor social media. Pa fini, get komie zom zot pe garde lor social media par 1000, 2000. What? Kisannla pe gard 1000 zom? Silvouple, sa dimoun ki pe gard 1000 zom, 2000 zom la, manifeste zot parski mo ti pou bien kontan interview zot pou mo podcast parski how can you keep up avek 1000 ek 2000 zom? Fi. Zot rol inn tegn aster fam, sa kart viktim ki zot pe rod zwe la inn fini expire. Touzour dan bez. Komanter bien dan bez, pena okenn sans, pena okenn sarm. Parey komanter labous tayer. Apre, bann komanter pozitif, zis 4 lor 10, mo panse 11 lor 10. Definitivman, me si mo panse ke ena boukou plis ke sa. Kikenn pe dir pa etonan, toulezour ena sa aster remark sa. Sirtou dan domenn de lamedsinn. Fam kapav fer tou zis pou kas, zis pou kas anplis. What? E sa se enn komanter. Ok, me ti panse se ti enn fam. Parski lapersonn paret enn, sorry, me ti panse enn fam. Ki sa ve dir fam kapav fer tou, zis tou pou kas? Bon, se sir ke wi, let's agree ke sertenn dimoun, zot lintansion, petet ki zot lintansion pa bon. Me se pa pou otan ki to bizin, kouma dir, zeneraliz tou fam dan sa sitiasion la. E sirtou pa dir ke, e sirtou pa exkiz, nou pe rod, sa boug la pe rod exkiz lefe ki bann fam et viktim de bann remark sexis. Kouma to kapav zistifie sa dan ninport ki fason, kouma to kapav zistifie lefe ki kikenn fer enn komanter sexis lor enn fam? That makes no sense to me. Me bon, kwake sa bann dimoun la, mo panse se pa bann dimoun ki, pou nou dernie hot topic de set epizod 6 de Bann Gamat, mo ti anvi koz enpe de laktialite politik. Mwa, zot inn trouve exakteman ki pe arive avek tou seki Rezistans ek Alternativ e tou seki NEF, et cetera. Donk, mo panse zot inn trouve ou pa ke Axel Chenet, ki enn ansien zournalis, mo panse, ki mintnan an Ostrali, inn eli CEO de la National Empowerment Foundation. Donk, zis pou donn zot enpe kontex, le National Empowerment Foundation, se enn organizasion ki evre pou tou seki, pou promouvwar lakse a ledikasion, ki donn bann dimoun pov akse a bann program de food, bann trik, lozman, et cetera. Antouka, se enn lorganizasion ki ed bann dimoun pov a zot bien integrasion dan lasosiete. E se enn lorganizasion oubien enn konpagni, mo pa konn, mo panse se plis enn konpagni, enn foundation ki sou labanier oubien sou ladireksion du ministre de Sekirite Sosial, ki e Ashok Soubron. E zot kone ki Ashok Soubron, se le lider de Rezistans ek Alternativ. Seki inn fer pou zisteman elir oubien nomine le CEO de set konpagni, de la foundation, li'nn ouver le post a tou dimoun, tou lapopilasion morisienn. E si mo pa tronpe, se premie fwa ki enn post osi inportan dan gouvernman inn ouver a tou dimoun. Parski zot kone, Rezistans ek Alternativ, se enn parti de gos e se enn parti ki promouvwar tou seki openness, fairness, et cetera. Dan sa lespri la, se akoz sa ki inn ouver sa post la pou tou dimoun. Sof ke zot inn gagn 269 kandidatir, e lor sa 269 kandidatir ki ena la, 40 kandida inn reteni. Lapolemik aster, se ke a la swit d'enn dimoun ki'nn postile, ki apel Mohamed Belal Modarbucks, ki'nn apply e ki pa'nn gagn le post, li'nn raise kelke problem parski li'nn dir koumsa, we, be, Kugan Parapen, ki le junior minister ki osi dan Rezistans ek Alternativ sou, zisteman, lasekirite sosial. Se koumsa, be, kifer li, li lor panel bann dimoun ki pe fer rekritman, e kifer osi Danny Marie, ki lafam de Ashok Soubron, lor sa mem panel la. De se fe, li pe dir koumsa, be, kifer zis bann dimoun Rezistans ek Alternativ ki dan sa panel la, alor ki zot pe dir ki zot pe promouvwar fairness, it doesn't make sense to them. Donk, apre, ena tout enn sort de zistifikasion ki'nn fer du parti, ki pe dir ke Danny Marie, ena osi se, avan ki li et lafam de Ashok Soubron, li osi enn manm du parti, e ki ena tou so bann drwa et sur le panel. Sof ke, exkiz mwa, mo ti bizin fer atchoum enn kou. Sof ke, azordi, le ministre Soubron, li'nn fer enn, we, enn piblikasion sur Facebook pou zisteman defann le fe ke kifer so madam sur le panel d'enregistrement e kifer osi le junior minister sur sa panel la. Donk, lartik de Défi Média titre: Si ena pou zize ki bon, ki pa bon an dernie lie, se Lakour de Zistis ek Lepep ki deside. Se Lakour de Zistis. Oh, yo. Mo pa konn kreol, anfet. Kan pou ariv soler. Si ena pou zize ki bon, ki pa bon, an dernie lie, se Lakour de Zistis ek Lepep ki deside kan pou ariv soler. C'est ainsi que le ministre de l'Intégration sociale a réagi dimanche sur sa page Facebook à toute la polémique entourant les nominations au conseil d'administration de la National Empowerment Foundation. Sachant que, vu que Axel Chenet ki inn gagn le post de CEO, ti ena tout enn sort de drama, parski mo trouv enn zournalis ki'nn poste zisteman, ki'nn felisit Axel Chenet pou so nominasion a se post. E boukou dimoun inn demande, be, kifer li, li'nn gagn sa post la, se kwa larezon, ki so bann kalifikasion, alor ki enn zournalis, et cetera. Ti ena tout sort enn kontrovers sur sa sitiasion la, parski dimoun pa pe konpran, be, kifer, koman sa se fe ke Axel Chenet inn gagn sa post la. An parlan de sa dayer, Axel Chenet inn fer enn post lor Facebook, si mo pa tronpe, pou dir ki li'nn dir koumsa ki si bann travayis ouswa MMM sirtou ki panse ki Rezistans ek Alternativ pe bar zot plas, that's legitimate, bro. Keep your job, mate. A bann MSM ki pe rod fer bourik manz lazle, shut up, please. Seriously, shut up, bann chawa. Chawa. Bann chatwa. Pourtan ti amenn Billy Gann sant Plas Dam, mwa mo pe dir ki zot problem ar Kennedy. Eski ena boukou fer mal kan Rezistans inn demann enn zanfan Site Kennedy ki pe fer enn PhD lor kriminalite finansie ek evazion fiskal vinn CEO lalit kont lamizer? If you think, ok, me li domaz, me pa bizin dan NEF pou ed dimoun. Ed dimoun, ena sa dan nou disan sa. Disan morisianism apel sa. Mo redir li an kreol, gard to zafer, pe inport ki motiv to obzeksion kont mwa, drese sa, chek foto la. Donk, mo pa'nn tro konpran, mo gagn linpresion ki li'nn refiz le post de CEO. Me antouka, li fer enn post pou dir ke, be, zot kapav pa dakor, me mwa, mo trouve ki mo merit sa parski mo pe fer bann zetid dan tou seki kriminalite e evazion fiskal. Donk, mo trouve ki mo merit sa post la. E dayer, si li'nn gagn post la, teknikman, li sipoze merit li. Mo panse. Mo pa pe zistifie, mo pa pe dir ki li ena rezon, me vi ki se rezistans alternativ, vi ki toultan zot inn promouvwar tou seki fairness, openness, et cetera, ena enn par de mwa ki dir ki petet ki li zis merit pos la, anfet. Pou kontign lartik de pres de Défi Média, Ashok Soubron confie avoir pris bonne note des critiques émanant des Mauriciens bien intentionnés, notamment en ce qui concerne la présence de sa campagne d'Annie Marie au centre du panel de recrutement. Il dit apprécier ces critiques car c'est ainsi que la société progresse. Sa, mo trouv sa extraordinaire. Ankor enn fwa, mo pa pe defann, me eski zot inn deza trouv enn lot minis ki inn fer enn poz pou dir koumsa ke, we, be, petet ki zot ena rezon o final? Mo pe zis ekout zot. Lefe ki zis enn minis fer enn poz pou dir koumsa ki li pe ekoute, pou mwa, se deza plis ki bann lezot ki ti ena avan la, anfet. Il dit apprécier ces critiques car c'est ainsi que la société progresse, ok? Il dit avoir pris note des critiques mal intentionnées aussi. Ashok Soubron a également commenté la démarche du député travailliste Ehsan Juman. Celui-ci avait réagi en direct lors du live diffusé sur notre page Facebook jeudi à l'occasion de la conférence de presse du ministre de l'Intégration sociale. Ehsan Juman avait écrit : « Pour ma part, je trouve le mode de nomination du conseil d'administration de la NEF honteux et inacceptable. » Ooh, that's crazy. Donk, zis pou rezime zot seki mo fek lir, enn lot manm, zisteman, de l'Alliance du Changement, Ehsan Juman, ki enn eli, mo panse, di nimero 3, si mo pa tronpe, li dir koumsa ki li trouv onte bann nominasion ki finn fer o sein de la NEF. Alor ki nou pe koz de se mem parti. E li fer sa post la lor Facebook, lor enn live Facebook. That's crazy. To me, that's shady. Apre, li pe kontign. Anfin, bref. Sa, se enpe laktialite politik. Mo pa anvi tro rant dan detay. Mo anvi zis dir zot ki sa pe deroule. Si zot anvi plis linformasion, al rode lor Facebook, al rode lor Défi Média. Tousa pou dir zot ki se kiksoz ki mo pe swiv an se moman. Mo pa pou donn mo lopinion. Kwake mo donn enpe mo lopinion. Mwa, pou et fran avek zot, wi, se shady, lefe ke kan zot pe rod rekrit kikenn e ki zot pe anvi rekrit kikenn ki, zisteman, ena bann afinite avek Rezistans ek Alternativ. Se pa enn sekre pou tou dimoun ki Akshay Shoney ena bann afinite pou Rezistans ek Alternativ. Sa rapel twa enpe bann manier de fer de bann ansien parti politik ki enpe desevan, fransman. Anfin bref, sa sete enpe laktialite pou azordi. Mo pe fini enpe brit. Mo dir boukou kiksoz san pou otan dir boukou kiksoz. Me se tou seki mo ena pou dir pou azordi. Nou retrouv nou vandredi ou pa. Petet ki zot pou zis gagn enn sel epizod semenn la. Who knows? Me mersi ki zot inn tune in pou lepizod 6 de Bann Gamat. Nou retrouv nou tre, tre, tre biento. E vwala. Bye.